Usi abantu bamintongeringa obugambi egentokerio mwaka onkwaya kwanete emiaka ang'etane gochikoera bono igoro yobonyira gocha Gusii bwarorekane gobonyira oboike obugambi bore ase county yetu ya Gusii nigo bore obugambi obobe sana nigo bore obugambi abwo osokonyora omokungu na nateba nkwane ngeringa ase bugo barimo gosoma ntwabwate omurayi oyo omorengo omuyasa nande orengo obwa onyasaye aete chinguru sana chokugambira abantu orekoro ku Samson abandu bamwao bakamotenga tamasi koenda isikanyo moro lakini Samson yakaumya omotu akaenda akanyoma aganje omusibati orekoro kudelira ekeredelira achicha dirira akamorga namwanji obwanjani akakorera kugingira obugambi bwae paka bugambi buri bwa Samson bukagwa ekina kigendo kegendereta ase county yetu ya Busongo gai omwana bwara ntyo mubori kende yonsi kori county na kiagenderete tamanyete egasi yoka egenderete ase county itanto baminto no bwibi mugasoni go muraro omwana bwara ati kare gari gorori konda bugori tikabisa gotebanga urwani yobokurumi Busongo gaiga lakini obokurumi obwonsi ipichi pipe cha ngata chite chonsi ipini gachirete nanda gachitaifa cha gachira sakoro kubuna motondo nkena eresire asomuntu gwekenya morero gaiga chisababu chirigere tengo tebanga omwana bwara ati tabwenere tikoba umugambi buna bono ebinde byonsi ibimuroje bikobe ku chilot mwanya ole ebinde bibwate chibesi nyinge biragita biri mwara bire byare tubosongo gari ebiragita biri tiganande nkwana and I wish I could have stated this in English ebiragita biri nigo biya kanere 850 million ebiragita biri mwaro chegari byarenge 30 igo tuwabwate chi excavator 8 tukatwara chigireda 15 chiro orange yarengo amone ekwere chiro orai angenya amona dosa ekermo ko digere the market price abantu baminto yebiragita biri nechibese chiakanire ebiragita biri yare ko genda igoro pi igo byare ko silingi chimilioni 400 ekerbi chete igoro gabu piani lakini chibese yakane tuoro nigo chire mara kabere yechibese chibwene chiabana te gwakano ikwere digere ri abantu bakora chitenda asike tunaboni genje buone eskuru yeme yandrete kwa gacho rekoro kiamirega abantu baroro bakabakwere limochanga nabagere does it meaning ebinyore byese tukorwa abantu bameze ngantu bwati chibundi kiranyare ko korega asioro ngikiragere umuntu ubugori chigasi iba go bwante ko kwembawa aba contractor baito bagusiga iga koimoka kwa load chigasi kwa mawatenga contractors baito ngamba bwati capacity kwa manya ko bwata kwa korendo ki kwa chiloti kwa kobera abakwe muna bono abagere muna bono ababate nurete biragete egemine tinga beragita ambiare ko tenera mugusite yoro ko nyara ko tenera beragita ndubwata abana baito bari chinchi ne Busongo gaiga ndubwata department ya mechanical works ndubwata civil engineers abate ne chipara engineers kapisa ba kolega asibia ngikiara ko gero mwana bwarati to because already abantu abalikire aiwe ko manyana gwachitoka pale ndi abantu stadium mugali ngana ki abantu aba etorikira abantu bakorundie biragita abange kobuwe biragita bitoko tendo kiek tubwate abantu bari kwa bareriti ncyuta arenge ko bahera libaga barundi biragitebi ugikolika nanda abantu bane nabari bakorundi biragita part no bari batabuate biragita bakorendo kike bakorundi omwana bwarati ahekuru monto korora no mwibi lakini omwibi boni gaturoje torigireti kabaka no ndo bwensi yarago tebi ngoro mwibi boni gese county yetoro monto mobe pio uri mugusia tebetenga ata utagani korora ensembe yabande koraba naye ekogara mugaso ogote yakorwa ni obukurumi botuko no bukurumi nekero ko romwe musio nde bwensi ako diva nae ke birengere gose ko rengere gose mwa kore bintu ko ranga bintu bimbiri ko anda boronge ahe umwana bwarati ni go mugwacha ko mnyoki aba MC wacha ka kubangaisha onde bwensi ne bane staff wacha ka kumuminyoki gutumeka chiguni lakini nda takota yaba chinga kichao chiyere mugusibo ngo chimotuna boni gatwa tebanga nduri gutumeka anymore because kana mati yangi arenge gocha nae gwatumete bibago ukarusi bibago Nairobi ukarusi bibago Nakuru ukarusi bibago Kisumu ukaleta agaiganga matiyangi baruminyo kimatiyangi ngamatiyangi taswa Gusii na hinjengo tebe igana ndengo tebe ngo sabo mugusio ite 20 PS tuwabetanga bono tigato sibere bolire na ande to soka nduri kokos because 20 no to ibwere Gusii gaiga no to kinete Gusii gaiga tigato 20 bono tobera maga ya umuhango ko ngana Fred okengo matiyangi na hando wikatumurwana sese yergo chimutu gaiga yokoligia ekirukia ekiwo president injena ataba tinde ko tumeka mono gwetani gaiga because egera matiyangi argocha intwara tenga ene kimatiyangi taika Busongo injena atebire tinta ko tumeka enemo anengo te mwaka matiyangi ngambi ya mono esengencho ekere namo tenga na tumekire bobena je ninde ko nanga mwaka matiyangi ya ndete mwana one inchu ande tukaikaransa nere tukagamba kambe gere ko biye murochere mutugai na bonte te kwandra ko montomia itegereri kimo Gusii yago kwana
mbwate cio mugusie ganga yae na kuchimutuga iga wika tubeka mangana borongo because umwana bwarate bwana tiko toko bisio okore gasi iga tutakere tumusafirishe tumutuma ahita agende China kusaira ne Nairobi gari asari. Mheshimiwa andangake umusaidi naro orenge korwa obusaidi nga kimonda ariko ba impeached na chaga teba ngere iga ngaine tu aye nkurigiretio rengane yiga inche na aretere tu obusaidi nande ndekero montande no mugusia ndonsi asara ategerera mangana inche na aretere tu obusaidi nga amagoso nakatendo keke nare iga akorekanete inche ngatume ko obusaidi buri na aretere tu nga yani nga kore impeachment na akorete ase county yetu ya Gusiga omwana ori orwete obusaidi bono ahano ekisungu mukutikire omwana oyo ni igora anyore arangereti akangainwa akabakojite na delida akamuo obusaidi tukatumeka obusaidi oranyora obusaidi bwarenge doctor abuno ekisungu mukutikire ndike keberete but the truth of the matter ngeringa because na kwanete na bantu bali tuarenge na barabo because na kwanete na tatu na barabo impeachment mumurul na kwanete na mu reach out abantu abana baroba ekororokana nigo ba sukumetwe kuja koreto bosaiti burgo chimutu na kuchimutu yana tekana ki ogambono tu achake kuchimutu yana tukanya kotara mangana ingo chari bwasio na keregento bikakemanyekana. Mheshimiwa okorera no sabo munyari baria mabere kiagere gento keringi arete tepige chembe gochi aso omugusi na kwane kere tuarenge amatanga yo mu kwana ori obadia mutonyoni nigo na tebete nga none bukungo tebere nga seketabu yesa nga nchu tukwane ose come reason together ngibe biyago na bibalire bibe buna manyinga abo bikwa binande bisibigu bibe buna maganaria yembura na tebanga nyage donkero kende yons pingo sere to mugusi injerende yo yani mugusi gosenko sere to munyari bali injerende yons ninde tayare kotebanga ngabere ninde tayare nenje go sabu kwa birukuru asabantu baitu.